Zina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandira nonse programu ya siku la lero ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 24 Julayi mchaka cha 2024. Mawu oyamba achokera m'buku la mneneri Yeremiya mutu 1 ndime ya 1 kuzadumpha ndime ya 4 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Novice Emile Mlachira wa chipani cha Sisterly as Servants of the Blessed Virgin Mary SPVM kuchokera ku Maryville Formation Center Nguludi mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga uchokera muthenga wa Mateyu mutu 13 ndime ya 1 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stanley Muhekiwa kuchokera ku Maryville Formation Center Nguludi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya. Awa ndi mawu a Yeremiya mwana wa Hilikiya, mmodzi mwa ansembe a ku Anatoti, dziko la Benjamini. Chauta adandiwuza kuti ndisanakulenke m'mimba mwa mayi wako ndinali nditakudziwa kale. Usanabadwe n'komwe ndinali nditakupatula kale. Ndidakuyika kuti ukhale mneneri kwa anthu a mitundu yonse. Ine ndidati, Ambuye Chauta, ine ndine mwana, kulankhula sindidziwa. Koma iye adandiyankha kuti, usati ndine mwana. Uzapita ndithu kwa anthu onse kumene ndidzakutuma, ndipo chilichonse chimene ndidzakulamula uzachilankhula. Usaope, ine ndili nawe, ndidzakupulumutsa, akutero Chauta. Tsono Chauta adatambalitsa dzanja lake nakhuza pakamwa panga. Ndipo adandiwuza kuti, tamvera, ndikuyika mawu anga m'kamwa mwako. Ndikukuyika lero kuti ukhale ndi ulamuliro pa mayiko a anthu a maufumu awo, kuti uzule ndi kugwetsa, kuti uwononge ndi kugumula, kuti umange ndi kuvyala. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyu. Mateyu mutu 13 ndime ya 1 mpaka 9. Pasiku lomwelo Yesu adatuluka nyumba nakakhala pasi mbali mwa nyanja. Anthu ambirimbiri adasonkhana kumene kunali Iye. Tsono Yesu adalowa m'chombo nakhala pansi, anthu onse aja atayima pa mtunda.
Yesu adalankhula nawo zambiri m'mafanizo. Adati, munthu wina adapita kukafesa mbewu. Akufesa choncho, mbewu zina zinagwera njira, ndipo mbalame zinabwera nkuzitolatola. Mbewu zina zinagwera pa nthaka ya miyala pamene panalibe dothi lambiri. Zidamera msanga chifukwa nthakayo inali yosazama. Koma pamene dzuwa lidakwera zidapserera, kenaka zinawuma chifukwa zinali zosazika mizu. Mbewu zina zidagwera pa zitsamba za minga. Zitsambazo pokula zidalanda chakudya cha mbewu zija. Koma mbewu zina zidagwera pa nthaka yabwino ndipo zidabereka. Ngala zina zinali ndi njere 10, zina 50, zina 30. Tsono Yesu adati, amene ali ndi makutu amve. Mthenga wa Ambuye. Mawu a tsiku la lero akutiphunzitsa kuti tikhale anthu a nthaka yabwino, nthaka yobereka zipatso. Mawu oyamba aja, Yeremiya akuti anayitanidwa asanabadwe, ali m'mimba mwa amayi ake. Ndipo anamusankhula ndi cholinga choti azakhale ndi ulamuliro pa mayiko a anthu ndi maufumu awo, kuti azule ndi kugwetsa, kuti awononge ndi kugumula, kutinso amange ndi kuzala. Tonse tidasankhulidwa tisanabadwe ndi cholinga choti tigwire ntchito yabwino, ntchito yoti tibereke zipatso. Kodi mphatso zomwe Mulungu anatipasa timazigwiritsa ntchito? Akamati tinasankhulidwa tisanabadwe kuti tigwire ntchito ina yake, pena ndikamayang'ana anthu amene ntchito yawo ndi yakuba, mbava. Kodi nazonso zinasankhulidwa zisanabadwe kuti ziziba? Anasankhula ndani kuti azichita zimenezi? Nkutheka kuti nawonso anasankhulidwa kuti apange ntchito yabwino, komano sanavomere bwino mayitanidwe awo. Mapeto ake oyipayo ndi amenenso wapasa ntchito ina. Pali mawu aja Chingereza amati, an idle mind is the devil's workshop. Munthu amene basi wangokhala sakuchita china chilichonse, Satana amampezera chochita. Satana amampasa munthu ntchito ndi kumachita zinthu zosokoneza anthu. Tikuyenera anthufe ntchito zathu zikhale zobereka zipatso. Ndipo nkhani yobereka zipatso zabwino iyi tikuyimvanso mu uthenga wabwino, pamene Ambuye Yesu akutiphunzitsa za fanizo lofesa mbewu. Akuti zina zinagwera pa njira, ndipo mbalame zinabwera kuzitolatola. Zina zinagwera pa nthaka ya miyala pamene panalibe dothi lambiri, dzuwa litawala zinapserera, kenaka nkuwuma. Zina zinagwera pa tsamba la minga, koma akuti zina zinagwera pa nthaka yabwino. Kodi ife tili ndi nthaka yotani? Kuli anthu ena okumva uthenga ndi kunena kuti akumandelero tasisimuka, koma mu nthawi yochepa chabe ayambiranso moyo wawo wauchimo. Nthaka yopanda chonde, nthaka yowuma. Tikuyenera anthufe tikhale nthaka yabwino, oti tikamva mawu a Mulungu tiziwagwiritsa ntchito ndi kutembenuka mtima kuyamba moyo watsopano. Ambuye akhale nanu.